Dyma dad Ann, Sean Ifan. Does dim llawer o bobl gyffredin yn gallu darllen nac ysgrifennu yn y cofnod hwn, ond roedd Sean Ifan yn ddyn galluog iawn ac yn athro da iawn I Ann. Roedd y teulu yn mynd i'r eglwys yn ffyddlon. Byddai ci llwyd yn ei dilyn yno pob dydd Sul. Llywelyn oedd ei enw. Ar ôl I bawb fynd adref, byddai Ann yn aml iawn yn creu penillion a oedd yn sôn am ei chariad at Iesu Grist.